He hōiho hou kei roto i te whakataetae mō te tūru o Mana i Te Whanganui-ā-Tara. Nō kō tata ake nei i kōrero tahi ai māua ko te kaitono i taua tūru nō te rōpū o Nā Hinara, arā a Hēkia Parata. Ā, kare ahau mō te whakaaro mō tētahi atu i roto i tēnei whakataetae pōti, kei te hāngai tonu au ki tāku huarahi, ā, kāre ahau mō te titiro Kia, kia wai rānei kei te haramai hei, hei tautoko tēnei kaupapa o te kōwhiringa i roto o Mana. Engari hei tā ētahi ka rangirua ngā whakaaro o te hunga pōti ki a Reipa ināianei. Oh, kei a rātou tērā āwangawanga. Hei tā ētahi anō, Hekea, kei te whakamātautau noiho a McCartan kia kite atu ai ia mēnā rā he tautoko kei waho rā ki tētahi rōpū tōrangapū hou. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Oh, ko taku whakaaro, ā, ka huri kē pea ki te Pirimia, ā, koia i, ā, whakatau tēnei, ā, whawhai i waenganui i ngā, he aha ngā actors me, me ētahi atu, ā, kua whakahē e tō rātou uniana. Nā reira, ko te, ā, kei te whai ahau i, ki tērā huarahi, ā, ka kite ngā tāngata o, o Mana, ā, ka taea e mātou tō mātou kāwanatanga te, he aha, kia, kia pai te kei o te waka o Aotearoa, ā, kāre mā ētahi tahi atu pea. Koirā taku, me, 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 me whakahoki au, ā, ka pērā taku whakahokia ki a koe. Mm. Ok, Dan Logie, he kea o te rōpū Kākāriki. E tika ana kia mataara ki a ia, nē rā, i te mea, i runga anō i te tokomaha i pōti ki a ia i te kōwhiringa pōti mō te tūranga kahika o Te Whanganui-ā-Tara. Ā, ka huri anō taku whakahoki ki a Nick Smith, te Minita o te Taiao, nui ōna mahi e pā ana ki ngā kaupapa kākāriki, ki ngā kaupapa e pā ana ki te taiao, ā, koia kei te whakatikatika te ture e pā ana ki te taiao, ērā āhuatanga katoa, nā reira, he pai anō te kōrero a Nāhinara mō tēnei kaupapa o te taiao. Te āhua nei kāre koe i te paku māharahara ki te hunga whakataetae ki a koe? Ā, kei te, kei te hāngai tonu au ki taku huarahi. Te tūpeka, he kea kua roa te Kōmiti Whiriwhiri Māori e wānanga ana i ngā kino o te tūpeka. E whakapono ana koe mā te whakapiki i te tāke, mā te rāhui te whakanikonikotanga o ngā mōkihi tūpeke, tūpeka, e huri tuara ai te Māori ki taua kaikino? Kua kite kē tātou mai i te whakapiki o te tāke tuatahi, kei te, kia mōhio mai tātou hei te Hānuere o tērā tau ka piki anō mō te 10 paihēneti, ā, ko te tau ā muri o tērā ka piki anō. Nā, kua kite kē tātou mai i te wā tuatahi o te whakapiki tāke ka āhua iti haere te tokomaha o ngā tāngata e kai paipa ana. Nā, ko, ko tāku whakahau anō ko ngā, ki ngā Māori, me whakakorehia te, te kai paipa, me, kei te rapa huarahi mā rātou, waea atu ki te waea o, o Quitline hei, hei, hei āwhina i a rātou. Nā reira, ko ēnei katoa ngā kaupapa, um, e āwhina ana ngā, ngā whānau Māori kua patua e tēnei mate te mina ki te kai paipa. Ana, ko Hēkea Parata o Nāhinara.